tere! Täna ma teen siis sellist videot, kus ma kiiresti püüan seletada, kuidas teile teha automaksu protesti, et teie suhtes, teie auto suhtes see seadus ei töötaks ja see ei ole üldse raske. Te teate, et president kuulutas välja automaksu ja siis seal veel oli tulumaksuseadus ka. Kuidas teha protesti? Et ette valmistasin teile šablooni. Kohe ma näitan teile, kuidas te võite seda iseseisvalt teha, see ei ole üldse väga raske. Nii, alguses siis ostate sellist marki ja umbes 5 tükki sellist marki. Arvuti sisse toksite, no ma annan teile juba valmis varianti Word failis sellist teksti, et alguses tuleb siis kuupäev, millal te seda tegite, siis registreerimisnumber, see tähendab see posti vöötkoodi number, te alguses seda ei tea, et jätke siia nagu tühik. Pärast, kui saate oma vöötkood kätte Omnivas või Eesti Postis, siis panete see siia, kleebite nagu sisse või kirjutada käega siis. Siis tuleb, kellele te saadate, just see peab olema niimoodi struktuuriliselt tehtud, ärge midagi pange sassi. Selline aadress peab kindlasti olema, et ta läheks niimoodi indeks, siis Eesti Vabariik, Tallinn ja niimoodi. Ja siin peab olema suurte tähtedega. Teatis protest, siis tuleb selline tekst väga lühike, et siis kes on kasumisaaja selles tekstis, rahvas ja meie kasutus olev isik, siis panete oma isiku eesnime, perekonnanimi, isikukood, kuulutab järgmist. Ja mida ta kuulutab? Meie protesteerime ehk meie, protesteerime Vabariigi Presidendi otsuse sellist ja sellist mootorsõidukimaksu seaduse ja tulumaksu muutmise seaduse, mis oli kuulutatud ja vastu võetud Riigikohus 29. juulil aastal 2024. Antud seadust ei kehti auto registreerimisnumber suhtes, panete oma autonumbri ja siis suhtest ja füüsilise isiku panete oma füüsilise isiku, nagu on kirjutatud teie passis suhtes. Lugupidamisega allkirjad ei anna, oma allkirja panete nende väike vapitempel, mida te ostsite. Teil on ostetud see õigus. Ja siis teadmiseks, see peab olema 2 eksemplaris. See on nagu eksemplar 1, mida sa jätad endale. Ja eksemplar 2, et panen, no see, mida sa saadad nagu sinna presidendile, panen siia eksemplar 2. Ja siis eksemplar 2 on aktsepteeritud täismahus ja hoiul Vabariigi Presidendi kantseleis. Ja nende siis see aadress. Ja siis sellises kasti sees nagu lisateates, eksemplar 1 on hoiul rahva käes, kes kasutab ajutiselt isikut, nimi, perekonnanimi, isikukood. See on väga tähtis, et teete just niimoodi, et ei ole aega seletada, sest rohkem osa teist ei ole veel õppinud. Aga kes tahab tulla õppima, see tulge õppige ja siis te juba ise saate õppida iseseisvalt, miks see just peab niimoodi olema. Siis on avers ehk see on näopoolne lehekülg, tagapoolne reversi küljel. Annate neile, indusseerite neile tagasi õige kinnitatud kindlasti koopia nende otsusest, tagastate neile ja siis nagu esilehekülg on see tekst, nagu eksemplar 2 ja tagapoolne lehekülg on see siis. Aga sa kindlasti kinnitad seda, teed koopia õigeks ja vastab tõele. Siis lehekülg 3 on sinu maksekorraldus sinu isiku pangakontolt, et ja sellise selgituse otsused sellised ja sellised, seadus selline ei kehti auto suhtes ja makseisiku suhtes, kõik. 50 senti Rahandusministeeriumisse, tegelik makse on rahvas ja tegelik saaja on siis see Caps Locki Vabariigi Presidendi Kantselei. Siin on nende registreerimisnumber. Kindlasti teed sellist tšekki ja siis lehekülg 3 on tšekk. Lehekülg 4 on jälle see tagumine pool ehk reverse ehk Kindusameti koht, kus sa tagastad neile see juba teine otsus. Otsus 450, siin oli otsus 449, mootorsõidukimaks ja otsus 450 on tulumaks. Sa annad nagu tagastad neile seda õige kinnitatud koopia ja see enam ei kehti sinu suhtes ja sinu auto suhtes. Kindlasti teed niimoodi. Siis siin ma näitan see sisukirja, sa lähed postile, paned kõik see ümbriku sisse, võtad postitöötajalt sellise lipaki sisukirje, kirjutad, et see on väärkirja sisukirjaga, kellele sa saadad, kuhu sa saadad,
mis seal oli, see teatisprotest ja see number, see vöötkoodi number, mida sa veel alguses ei teadnud, mida sulle antakse postil, seda sa kindlasti kirjutad siia sisse. Ja väärtus, no ma umbes arvutasin koos markidega ja see on umbes selline väärtus, no te peate iseseisvalt lugema need margid, mis väärtused neil oli ja teie tšekk, maksekorralduse väärtus. Siis saaja allkirja asemel samamoodi kleebid postmarki ja sisukirja ma veel kirjutasin siia ka, teed samamoodi kahes eksemplaris. Ja postitöötaja las kinnitab sulle 2 samasugust eksemplari sisukirja. Ühe sa paned nagu ümbriku sisse ja saadad presidendi kantseleise koos selle dokumendikomplektiga, aga teise sa jätad endale tõestuseks. Siin on viga, tõestuseks. Allkirja sa ei pane, allkirja asemel on tempel. Kui postitöötaja hakkab vinguma, siis ütled, see on minu individuaalne allkiri, nii teil puudub õigus mulle keelduda sellises allkirjas. Ja see on õige, sa võid allkirja asemel kasutada templit, sest sa ostsid seda, sul on õigus, on tšekk olemas. Kindlasti jätke iga margi ostetud eest tšekki ka. Siis ta peab panema siia oma tempeli ja siia ta paneb oma allkirja. Ja siis ühe eksemplari paned ümbriku sisse, teine eksemplar, see on nagu tõestuseks, sa jätad seda endale originaali. Ja ümbriku vormistad niimoodi, et siis kleebid selle saatmise eest postmarke palju, no seal umbes läheb 6-7 eurot sulle saatmise eest läheb maksma. Kleebid 6-7 eurot need postmargid, võtta mingi kõige kallimad, ei oleks need liiga palju postmarke, siis Eesti Posta eest kinnitab neid, siis natuke allapoolse parema pool, kindlasti parema pool, kellelt teed kirjaviga spetsiaalselt, nagu eesnimi ja perekonnanimi sinu isiku omaga, teed selle kirjaveaga, et oleks nagu kokku kirjutatud, siis on kirjaviga. Ja kui on kirjaviga, siis ei loeta seda üldse, see tähendab, kui ei ole kedagi, siis on nagu rahvas või ei keegi, see on väga kõrge staatus. Teed kindlasti kirjaviga sellist spetsiaalset, siis kust paned, no mingi looduse mark, loodus, see on nagu kuskilt looduse poolt, ehk siis rahvas seda tegi. Postitööline ütle see aadress, sa ütled, no pange indeks, pange see postikontori indeks. Ainult indeksist piisab, me kontrollisime minu postitöölisega, kellega ma töötan juba väga ammu, et ühes indeksist piisab. Kui ta paneb arvutis ainult indeksi ilma aadressita, siis sellest piisab. Oma selle postikontori indeksi las ta paneb sisse. Siis paned kellele Vabariigi Presidendi Kantselei ja kuhu. Pane see indeks kindlasti ka sulgudesse. Sest me tahame, et nemad oleksid Eesti Vabariigi jurisdiktsioonis, mitte Ameerika jurisdiktsioonis. See indeks on FRS-i. Kõik, kus on zip-koodid indeksis, see on FRS-i jurisdiktsioonid. FRS on siis Föderaalreservsüsteemi jurisdiktsioon, aga me ei taha, me nagu teeme vihje, me tahame, et meile seda aktsepteeriks Eesti Vabariik. No indeks peab kindlasti olema, muidu ta ei saa nagu saata seda ümbrikut, sellepärast me nagu teeme seda sulgudesse. Ja siia üleval poole kleebid seda vöötkoodi koos triipkoodiga, kleebid siia ja saadad välja. Sulle tõestuseks jääb see sisukiri. Tulevikus sinu auto suhtes, sinu isiku suhtes, need Vabariigi Presidendi poolt kuulutatud ja Riigikogu poolt koostatud, need seadused ei kehti sinu auto suhtes ja sinu isiku suhtes. Kui nad hakkavad vinguma, nad lähevad kohtu poole pöörduvad. Siis, kui nad pöörduvad kohtu poole, kohus saadab sulle mingisugust, no ütleme, sa ei ole väga ammu maksnud seda automaksu, sa ei maksa seda. Ja siis sa näitad, et mul on tõestus, ma ei pea seda maksma, mul on selline teatisprotest sellise numbri järgi, kõik on registreeritud ja kinnitatud Omniva poolt. Omniva on kõige tugevam üldse meil siin struktuur Eestis, kes seda kõik kontrollib, siis Omniva registreerib kõik maailma, no mitte maailma, vaid kõik Eesti tehingud. Et post on väga tähtis selline struktuuriüksus. Ja sul on tõestus, et ta kinnitas, et sinu teatisprotest registreeritud sellise numbri järgi oli sellisel kuupäeval ja siin on kuupäev. Ja siin sa teed endale seda koopiat kindlasti, sa skaneeri ära enne saatmist, kus sa kirjutasid, et see ei kehti enam sinu suhtes, sul on eksemplar 1 on sinu käes, eksemplar 2 on presidendi kantseleis. Ja kindlasti kontrolli, mis numbri järgi nad seda registreerivad oma kantseleis, selleks sa pead minema koduleheküljele president.ee, kohe ma näitan.
see on siin tegelikult, jah, see on, noh, okei, teeme alguses. president.ee, siin on presidendi kantselei, siin on dokumendid, siin on dokumendi register, siis sa kontrollid, no mida ta jamab, et ta peab tegelikult töötama. Dokumendi register, vot, kirjavahetus ja kontrolli umbes see kuupäev, millal nad saavad seda kätte. Ja paned siia näiteks, no ütleme 15 kuni täna. Ja kontrollid siis kus see sinu kiri võiks olla. Sinu kiri on see pöördumine. Ja nad teevad initsiaalidega v.vv. No kui sa paned eesnime perekonnanimi saada siia ümbriku sisse kirjaveaga isegi, siis nad niimoodi teevad e.p nagu eesnime ja perekonnanimi on nüüd initsiaalid. Ja siis sa umbes võid seda, kui sa ei leia, siis sa kirjuta otse neile meilile, näita pilti või sisukirja, et tere, ma saatsin teile kirja, siin on selline sisukiri, siin oli selline ümbrik, et mis numbri järgi te seda registreerisite. Nemad ütlevad selline number, väga hea, kontrollid üle, kas on selline number, aha, on. Kopeerid seda pärast, jah, ja oma eksemplar ühte siis kirjutad siia registreeritud kantseleis järgmise numbri järgi, no käega isegi kirjutad. Ja see on juba tõestus, et sa ei pea enam maksma, kui nad 30 päevaga ei protesteeri, ei saada sulle, ei, sa ei saa niimoodi teha, sa ei tohi või midagi, või nad ei tagasta sulle see dokumendi komplekt, siis sa võid viidata võlaõigusseadusele. Seal on selline punkt, kus ma kohe seda leian siin nii kiiresti. Ei, oota, ma niimoodi kiiresti seda ei leia, aga seal oli mingi 20. paragrahv, kui avalik juriidiline isik ei protesteeri 30 päevaga, siis see on juriidiliselt juba kehtiv dokument või akt või see on nii, noh, see on kehtiv nagu, jah. Oota, ma püüan siin võlaõigusseadus. Vist kuskil oli siin lühidalt, vot, kohe vaatame. Sai posti teel nõustusid. Oota, lepingu sõlmimine viimase tahtavas, ole vormistatud. Oota, ma panen korra pausile, et saaks kiirem. No esiteks võlaõigusseaduses on ka selline hea punkt, kui lepingu sõlmimine, kui pakkumusel nõustumuse andmisega on leping sõlmitud ajast, mil pakkumuse esitaja nõustumuse kätte sai. Jah. No igal juhul, kui sa saatsid oma, nagu see on nagu sinu pakkumine, ütleme niimoodi, kõik on oferdid selles juriidilises maailmas. Kui sinu ofert keegi sai kätte, siis nagu, no loetakse, et ta andis oma nõustumust juba, kui ta seda ei protesteeri 30 päeva jooksul. See protesti koht vist oli kuskil ka võlaõigusseaduses kirjutatud. No seda ma pean siin otsima. No ma pärast oma grupi viskan välja kõik need õiged. Aga rahvusvahelised on ka, kõik on tunnustatud 30 päeva jooksul. Kui 30 päeva jooksul protesti ta ei teinud, siis see on kehtiv juba sinu teatisprotest ja see on juba juriidiliselt õigesti vormistatud ja koostatud dokument. Sa võid sellele pärast viidata nagu, jah. Et igal juhul tehke niimoodi oma auto suhtes ja oma isiku suhtes, mida te kasutate. Jätke meelde, te ei ole isik, te ainult kasutate seda mängupersonaaži, mida teile andis välja kas PPA või perekonnaseisama. See on nende vara, teie ainult nagu mehed ja naised kasutate seda mängu jaoks, see on kõik mäng. Ja niimoodi me mängime ja see on kõik üks suur mäng. Kõik, ma viskan seda YouTube'i video välja, jagage oma sõpradega, las kõik teevad niimoodi massiliselt ja siis nagu WHO-ga me saame seda tagasi lükata, kõik need mitte head seadused, mida meile ei meeldi. Nagu me tegime WHO-ga, samamoodi teeme automaksuga. Kõike head!